apa mabalik sa akong panagway ang kalipay. Time pa. Si mama si papa magib niyo. Awa lagi si mama si papa lagi. Mapa! Mapa! Paghigugma ninyo, gimingaw ako ang gakos ninyo. Anak, mahal na mong anak, kami nga muna tagamtan, dili angay kabalakan, naarami pirmi sa imong kiniran. Anak, dili pa panahon na kita mag-ubay, daghan pang mahitabo sa imong kinabuhi. Among ugma sa imong mama magpadayon. Mapa, uban ako niyo, bi? Magpabilin kas kalibutan, anak, kay magkita kata. Mama, mama, nagdanggura ka. Asa man imong mamagpapa dudong? Wala naman akong ginikanan, tuwa na mas langit. Maubado, kabalo ba ka? Dugay na sa duming mangandoy og anak. Gusto ka, ikaw na lang among anak? Tinood mo kuya ate. Sugod ka ron, tawagan na mi og mami ug daddy. Dong, amo kag pa-eskwelahon, haron mo lambo ang imong kinabuhi. O ikaw sab, amo dumala puhon sa among negosyo, sama sa pagpanalista, pagpanagat, o pagpamaligya o pinutilang swaki na kasagaran mo ay panginabuhian dinhi sa atong isla. Hay, dako kaayo na kong pasalamat sa akong ikaduha na akong ginikanan. Karon, nakalampas na gid ko sa akong pag-eskwela. O karon, ako napalambo ang negosyo sa pagpanulista, panagatan, o ako na pod ang tig-supply o ginutilyang swaki sa nagkadaiyang resort dinhi sa Cordova. O dako usab dakong pasalamat sa among mahal na patron dinhi sa Cordova nga si Senyor San Roque. Kami, 'San Roque, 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 'San Roque
pinanggalan, natay swaki o mga kinason. Salamat